Semuanya dimulai dari permukaan bumi yang hangat. Udara hangat ini, penuh uap air, perlahan naik ke atmosfer yang lebih dingin di atas. Saat udara mendingin, uap air mengembun, membentuk tetesan kecil dan kristal es. Inilah cikal bakal awan. Tetesan ini bergabung, tumbuh semakin besar, membentuk awan cumulonimbus yang menjulang tinggi dan perkasa. Di dalam awan raksasa ini, terjadi pergerakan udara yang intens, naik dan turun dengan cepat. Tetesan air dan es bertabrakan, menghasilkan muatan listrik, lalu kilatan cahaya terang muncul. Ketika tetesan air terlalu berat, mereka jatuh ke bumi sebagai hujan deras, bahkan hujan es. Kilatan petir yang memukau diikuti oleh suara guntur yang menggelegar.